Senina ras turang, i bas paksa enda ope denga seh kita i bas ngaloken Kata Dibata, i bas bahan perpulungen jabu-jabuta, si pemena mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur bandu Tuhan i bas paksa enda, erkiteken banci kami persadakenndu i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. La lit gegeh kuasa kami Tuhan, Dibata si nuturi kami, raduken kerina perpulungen i Tuhan i ja kal pe ringan i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu man dirina. Janah Dibata si ndami pusuh peraten kami alu KesahNdu si Badia, peangkaken katandu bage pe pengasup kami makekenca. Sasapken salah ras dosa kami, i bas gelar Yesus Kristus reh kami erpengendes man bandu. Amin. Dage senina ras turang i bas paksa enda, i bas perpulungen jabu-jabuta, tanggal 26 Juli seh 1 Agustus 2020, enda bahan perpulungen jabu-jabuta, si ibuat i bas kitab Epesus bindu 2, menaken i bas ayat 8 seh ku bas ayat 10, janah i jenda iogiken kami Kata Dibata man banta kerina, nina, Sebab erkiteken lias ate Dibata, maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo uli pendahinndu e, e maka labo lit dalan-dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagenda me kerna Kata Dibata, si enggo radu ras ndai kita begikenca, si enggo iogiken kami bas kitab Epesus bindu 2, menaken ayat 8 seh ku bas ayat 10. Temata i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, e me ngerencanaken ras ndahiken. Ngerencanaken ras ndahiken si pemena lebe. Makana i bas kitab Epesus enda isingetken nandangi perpulungen Epesus, gelah namin sura-sura tujun Rasul Paulus man perpulungen Epesus, i bas ia lako ndahiken dahinna, i bas ia erkiniteken, la banci lang harus punya planning atau rencana. Kita pe bage ka nge. Kai pe si lakoken kita i bas doni enda, otomatis lit nge harus perencanaenta. La banci lang. Bagem Paulus ngirimken surat man perpulungen Epesus karena Paulus memiliki rencana terhadap jemaatnya. Berarti lit sura-sura. Adina lit sura-sura berarti lit rencana kai si harus ilakoken. Jadi bage me i bas tujuan Paulus lako ngirimken suratna man perpulungen Epesus. E makana i jenda Paulus ningetken uga da perpulungen Epesus ngaloken perkuah ate Dibata. Start awal, Paulus lako nehken rencanana tujunna man perpulungen Epesus. Start awal dia ia sampaikan kata-katana e me menggugah perasaan ataupun pemikiran jemaat Epesus. Kai e? Tapi perkuah, ayat 4 isingetken jenda. Tapi perkuah. Janah i bas ayat 8 ndai, erkiteken lias ate Dibata. Berarti Paulus berulang-ulang ngingetken menggugah hati perukuren Epesus i bas rencanana ndai membangun jemaat itu supaya lebih kuat. Jadi, bagem kepeken ibahan Paulus, kita pe bage ka nge. Untuk membangun diri seseorang, kita harus punya rencana apa yang harus kita lakukan terlebih dahulu. Adina Paulus ndai, langkah awalna, kata-kata yang dia sampaikan menggugah perasaan. Jadi ise pe ia, adina mejile ibahan bahasata man sekalak jelma, bicara lit pe ndai sitik-sitik je nembehna man banta, banci ndai sikap pengalawina kita, pengalau-ngalauna. Jadi itu kan rencana. Temata i bas minggu enda, ngerencanaken ras ndahiken. Begitu Paulus merencanakan, sudah dapat rencana, planning, baru dia laksanakan. Dahikenna mis. Jadi, teridah kal soal rancangen ntah pe rencana Paulus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu. Setelah Paulus mbukaken, ngangkatken kalimat kata-kata menggugah perasaan e me perkuah ras lias ate Dibata, si kerina labo bekas perbahanenndu. Labo bekas perbahanenndu. E maka labo lit ise pe kalak mujiken bana. Senina ras turang. Melala si enggo ilakoken kita i bas kegeluhenta, baik i bas keluarga bage pe masyarakat, bage pe gerejanta. Bicara lit pe ndai kemajuan yang sangat pesat si idah arah kita ndahiken dahinta. Situhuna kai si ikataken Paulus pas. Labo lit dalan-dalanna kita mujiken banta. Tapi biarlah orang lain yang memuji kita. Dan lebih baik lagi, Dibata terpuji arah pendahinta. Enda me ia. Jadi, i bas sada enda, senina ras turang, ula ka min kari lit cakapta, adina la erkiteken aku labo banci begah jadina. Adina la erkiteken aku labo banci begah pajak gereja, labo banci begah majuna berkembangna. Ise pe la banci iaturna mujiken bana, sebabna e perkuah ate Dibata. Dibata ngizinken kita ngelakoken dahinNa. Dibata ngizinken kita ngelakoken dahinNa. Senina ras turang. E makana i bas enda terakhir isingetken Paulus i bas ayat 10, tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Kepeken kai pe lit si bas doni enda, kai si harus ilakoken kita, e enggo kepeken leben irencanaken Dibata. E makana ikataken, "Rancanganmu," ya, nina Dibata, "bukan rancanganku, tapi rancanganku sudah pasti rancanganmu." E si enggo irencanaken Dibata. Oke. Jadi nulih kita ku bas temata, ngerencanaken ras ndahiken. I bas paksa enda perlu isingetken kami, sebabna temata PJJ-ta minggu enda berkaitan ras ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Berarti adina ngelitken ras ngerawat, berarti harus ada rencana, ada rancangan. Adina ateta ngelitken, bage pe ngerawatsa. Berkaitan ras sada e, genduari, adina sekalak jelma i bas pendahinna, bage pe gereja, bage pe pemerintahen enda, harus punya planning, perencanaan. Secara umum, adina lit perencanaan si harus inen i je langkah-langkah. Si pertama, apa, kai? Adina ndai berkaitan ras inventaris gereja, apa ndai si pertama? Kai si litken keperlun i bas gereja enda? Kai si genduari mendesak? E adina merencanaken. Langkah awal itu kita melihat kai, apa. Si peduaken, i jenda perlu sinen tujunna. Enggo ndai dat kai si man litenken, man tukuren, tujunna kai? Tujunna kai? Apakah itu tujunna kebutuhan jemaat si nterem? Adina kin ndai si man tukuren ndai e me i bas keperlun gerejanta, man perpulungenta? Uga tujunna? Si peteluken, si penting kada. Ise? Adina enggo lit kai dat man tukuren, man litenken. Ya, ntah kursi, meja, keyboard, macam-macamlah i bas inventaris gereja. Enggo dat. Tujunna ndai penting, perlu. E makana ise ngelitkensa? Termasuk i ja nari si buat danana. I ja nari si buat danana. E makana i bas GBKP, almanak GBKP, enda lit, ya, guna pengumpulan dana i bas ngelitken ntah pe ngerawat inventaris gereja. Enda paksana. Ya. E makana si terakhir, si peempatken, evaluasi. Enggo ndai lit ndai si lakoken dalani kerina langkah-langkah, terakhir evaluasi. Uga enggo keberadaanna. Uga dah soal tujun ndai, tersehi ntah lang. Uga genduari keberadaanna, evaluasilah. E makana singetken kami, jemaat, kita selaku perpulungen, lit nge, ya, andilta lako nungkuni soal inventaris gerejanta, soal keberadaanna, i ja e, i bas musyawarah sidi jemaat banci sungkunndu, kam perpulungen kami. Si lit i bas inventaris gerejanta kerina, banci sungkunindu runggunta. Ertina kai? Labo makana kita curiga, tapi itu adalah, ya, ikut kita memperhatiken keberadaan gerejanta bage pe ras barang-barangna, inventarisna. Enda langkah-langkah si harus sinen i bas kita lako merencanakan sesuatu. Jadi, ndai temata merencanaken ras ndahiken, e enggo termasuk ku bas empat langkah ndai. Sebabna, i bas kita ndahiken rencanata e, harus ka nge lit enda soal kerjasama. I bas ndahiken rencana ndai harus lit kerjasama. Seterusna, e soal kepercayaan. Soal kepercayaan. Adina kita iatanken runggun ise pe i bas kita ngelakoken, ngelitken inventaris gereja ntah ndahiken dahin, jagalah e. Sebalikna, adina enggo lit ipercayaken sekalak jelma ndahiken dahin e, kita kada pihak si peduaken, ula kada mencurigai. Lit si kurang sikap la jelas, silahkan tanya. Ula ka kari bas jelma si nterem iketa-ketakenndu, sebabna kita nge ikut terlibat bas kerina. Enda berkaitan ras ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. E makana i bas ndahiken dahin enda kerina, seri ras Paulus nandangi perpulungen Epesus ndai. Dia tidak memiliki perasaan, ya, makana kerina jemaat si enggo rencanakenna, enggo iplaningkenna ndai, si enggo dahikenna, si enggo bangunna berkembang, la lit dalanna mujiken bana. E makana kita pe bagena. Si terakhir, i jenda ikataken, lit peribahasa Indonesia, nina bagenda, "Bekerjalah seperti nyamuk. Bekerjalah seperti nyamuk." Em i bas ndahiken dahin enda, dahin Tuhan enda. Bekerjalah seperti nyamuk. Ertina kai? Adina rengit erdahin ku kita kapndu, uga kal pe ertepuk nari kita, ma bage? Ya, ertepuk nari kita kapndu. Bage kin min kita ndahiken dahin e, terkhusus dahin Tuhan. Engkai? I bas kita tulus setia ndahiken dahin e si enggo rencanaken bas gerejanta, ya, orang yang akan memuji kita. Dan lebih penting lagi, Dibatalah terpuji i bas kita ndahiken dahinNa. Bagenda me, si banci sehken kami, i bas kita lako ngerencanaken, ya, i bas ngelitken, ngerawat inventaris gereja, terlebih pe i bas kita ndahiken dahinta secara pribadi, harus punya planning atau perencanaan. Adina enggo rencanaken, mari sidahiken. Bagenda enggo sicakapken, ras-ras kita ngukurkensa i bas keperlun runggunta, bage pe ras-ras kita ndahikensa. Terpuji gelar Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerinana. Amin. Ertoto kita. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, kesempaten enda berekenNdu man kami, i bas kami ndahiken dahinNdu, terkhusus pe begiken kataNdu. I bas paksa enda Bapa, lako ngerencanaken ras ndahiken, si lit i bas kegeluhen pendahin kami, Dibata si masu-masusa. Bereken gegeh man kami, gelahna ngasup kami ngerencanaken bage pe ndahiken guna keperlun si nterem terkhusus nandangi perpulungen ni Tuhan. Bage pe kami kerina perpulungenNdu pribadi lepas pribadi, i bas kami ndahiken dahin kami, rencanaken kami lebe langkah-langkahna, e makana idahiken kami. Alu bage, hasilna pe banci bagi ukur erkiteken Kam si masu-masusa. Sasapken dosa kami, Tuhan, gelahna metunggung kami gelari anak-anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.